Fue una clara tarde, triste y soñolienta, tarde de verano. La hiedra asomaba al muro del parque, negra y polvorienta. La fuente sonaba. Rechinó en la vieja cancela mi llave. Con agrio ruido abrióse la puerta, de hierro mohoso, y al cerrarse, grave, golpeó el silencio de la tarde muerta. En el solitario parque, la sonora copia barbollante del agua cantora me guió a la fuente. La fuente vertía sobre el blanco mármol su monotonía. La fuente cantaba. ¿Te recuerda, hermano, un sueño lejano mi canto presente? Fue una tarde lenta del lento verano. Respondía la fuente. No recuerdo, hermana, mas sé que tu copia presente es lejana. Fue esta misma tarde. Mi cristal vertía como hoy sobre el mármol su monotonía. ¿Recuerdas, hermano? Los mirtos talares que ves sombreaban los claros cantares que escuchas. Del rubio color de la llama, el fruto maduro pendía en la rama, lo mismo que ahora. ¿Recuerdas, hermano? Fue esta misma lenta tarde de verano. No sé qué me dice tu copla riente, de sueños lejanos, hermana la fuente. Yo sé que tu claro cristal de alegría ya supo del árbol la fruta bermeja. Yo sé que es lejana la amargura mía, que sueña en la tarde de verano vieja. Yo sé que tus viejos espejos cantores copiaron antiguos delirios de amores. Mas cuéntame, fuente de legua encantada, cuéntame mi alegre leyenda olvidada. Yo no sé leyendas de antigua alegría, sino historias viejas de melancolía. Fue una clara tarde del lento verano. Tú venías solo con tu pena, hermano. Tus labios besaron mi linfa serena, y en la clara tarde dijeron tu pena. Dijeron tu pena tus labios que ardían, la sed que ahora tienen, entonces tenían. Adiós para siempre la fuente sonora, del parque dormido eterna cantora. Adiós para siempre, tu monotonía, fuente, es más amarga que la pena mía. Rechinó en la vieja cancela mi llave, con agrio ruido abrióse la puerta de hierro mohoso y, al cerrarse, grave sonó en el silencio de la tarde muerta.